They are awaiting chance offer tithes wey Jama say dem wan give out since last year when dem dey debate. Dem don finally put am for law wey be say e go start January 2023. Hello, my country people. Una good morning, una good afternoon, una good evening. That one na the person where you dey watch me from. Welcome to Ebony the Lioness, aka MOA. If na the first time you dey come across my page, don't forget to follow this page on the notification bell. So anytime I put any news in, now you go be the first person to be notified. So my country people, I dey see people dey say dem don wan give paper, dem wan give paper. Yes, so Jama wan give paper, but you know wetin dey follow am? Ah, relax, take a glass of wine, make I yarn you the story for those people wey be say dem qualify for that document. This document wey dem wan give you out, dem dey call am chance offer tithe. Na im be the name. And this very document, dem go only give am out to people wey be say dem don do up to 5 years, when dem don get 5 years dundong. Una know wetin dem dey call dundong, na im we dey call am dundu. Ehen, na dundu we dey call am. 5 years dundu. You must don use dundu for this country up to 5 years before dem go give am. But this one, not just only say because say you just get dundu, dem go give you the paper. Okikoko na wetin? So, before you go qualify for this document, you must get dundu up to 5 years. You must dey work as dem talk am, you must gain employment. You must dey work. You must don go school, but dem no tell us whether na A1 dem want o, or na A2 o, or B1. Dem say you must enough dey integrate. You must don integrate enough for the countryside. Meaning, if e be say na BS, B1, na dem dey find, you must get B1. So, and you go dey speak the language. The one wey be okikoko na wetin for inside, wey make me say, Okomenuwa, if Jama wan give person something, ah, dem be like devil. Dem must carry head join am for you. The identity, your identity have to be proved. Your identity have to be proved, meaning you go submit passport. You fit submit birth certificate. You fit see, you know say for Germany, every city get their own way of want something from you. If the councillor talk say, na wetin we dey find be this, you know, every city go dey talk say, we want Maggi. The other city go say, we want Maggi and salt. The other city go say, we want Maggi, salt and onions. Una know how the city take dey dey. Una know the story for Germany. So, dem say you must bring your proof identity. Proof of identity. Meaning, if e be say dem say bring passport, if e be say dem say bring birth certificate, if e be say dem say make you bring other things join am before dem go give you. So, for those people wey dey get bad record, according to news, dem say una no benefit for inside. Those people, they have to put more force to push them back to wherever and whoever and wherever they are coming from. So, if you know say you get bad record, or dem say you don dey criminal, you know, you don get criminal, Okomenuwa. Dem say you are not gaining from it, okay? So that make you know. So anything wey you dey do for this life, dem say na tomorrow dem dey do am for. For those of una wey you do bad, una say nothing dey happen. See, na wahala don burst o. Na make dem dey talk say good name is better than riches. Ehen. So dem also talk for the news say dem wan start to dey open opportunity for integration course. When I say integration course, language school for all foreigners. Egal which land you for come, which country you for come, e no concern dem. Dem wan open integration course. Dem wan make am more available for people to dey go school so that dem go get opportunity to get this chance offer tithe wey be say dem wan start to dey give out from January next year. So that you go dey go school. No expect say you no go school, you no gain employment, you get bad record. you know, and your identity, dem no prove am, dem no go give you. So you see this thing wey I talk now, this is exactly what they want. When you fit provide am, dem go give you wetin you dey find. You know, Jenny, when they want to give you something, it's not dey hard o, but you see the requirement wey dey follow, na that one dey break our head for inside. Na that one na problem dey for inside. So I talk that one. See, my people, you see this law now wey dem say dem wan give paper for dudu. Me no understand why dem no talk say people wey be say dem no get dudu, say dem wan still give dem this thing. Na that one me I no know. See, Dutch go say, "Vorsichtig, be careful." You see, I no know how person go get Aufenthalt for 5, wetin dem call am, sorry, dudu. Dey carry dudu, dey go for 5 years. Person wey get dudu, dey hide the head. E want make dem no carry am, dem no carry am. How the person wan come take survive am? Dem say you must dey the countryside o. No be the one wey some of us go run go, we go run come back. No be these people. You must dey the countryside with dudu for 5 years. Ah, me, I no know how person wan take risk that kind risk o, wey be say hand no go meet person enemy. So if you know wetin good for you, dey very careful. No say everybody talk am say if you just get dudu for that, if you just dey get dudu, dem no go, eh, eh, oh. No be so I talk am o. I say if you survive 5 years of dudu, up to 5 years of dudu for this countryside, that one wey dem dey put red light, if you survive am, dem go give you chance Aufenthalt. Na im be the name wey dem dey call am. Dem go give you. So dey very careful. That one no mean say you no go match your guard, because all these people, dem know how dem take dey give fish to rats. Wey be say rats take dey go dey come, e go dey come. No lose guard o, no lose guard, no lose guard. So na so the new law talk am. So dem say common sense is not common. Abeg, for those of una wey una say school na scam, say ah, now this is the benefit of school o. I no wan work, you wan born, born today, born tomorrow, every year born, born. Before you know, you don spend how many years, nothing to talk home about. See, and now these are the benefits. That's why when you are doing anything in this life, you are not doing it for today. You are doing it for tomorrow. So, regardez là-bas. If you know say these things wey I talk, you get am for inside your pocket, abeg, dey smile, dey wait for January 2023. Na that time dem wan start to dey give the document out woto woto. But as I talk, no be everybody get am. As I talk, e still be like fish wey dem put wey wan attract rat make come chop. So dem pick him. So common sense, they say, is not common. Use your canoe. Have a wonderful day, my country people. Una make sure una share this video so people go understand. Okay? Bye. Love you guys.